Prezidente Repúblika José Ramos Horta ofisialmente inaugura aviaun Aero Dili. Serimónia inaugurasaun ne'e realiza iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili, segunda-feira, loron 20 fulan Marsu, tinan 2023, ne'ebé organiza husi kompañia Aero Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, husu governu atu hamutuk ho Parlamentu Nasionál, kria dekretu-lei ida hodi autoriza apoiu di'ak liután ba aero sira. Iya, favór halo, lalika lakon tempu ho lei, ne'e. Ba Parlamentu, depois sira ko'alia, ko'alia, ko'alia la para. Iya, halo dekretu-lei ida para autoriza apoiu didi'ak ba Aero Timor. Depois, entaun, entre ha'u ita-boot sira ita promulga kedas. Iha fatin hanesan prezidente kompañia Aero Dili, ao mesmo tempo hanesan na'in ba aviaun Aero Dili, Lourenço de Oliveira hateten, aviaun ne'e timoroan mak sei kaer. Tuir Lourenço, tempu ona atu kria oportunidade hodi hatudu katak timoroan mós bele. Ita timoroan rasik mak sei kaer. Durante tinan 20 nia laran, ha'u haree, aprende, envolve an mós iha indústria aviasaun, no observa kle'an oinsá kompañia aéreu husi nasaun rua ka tolu ne'ebé halo operasaun iha Timor. Husi esperiénsia hirak-ne'e, ha'u sente katak tempu to'o ona atu kria oportunidade hodi hatudu katak timoroan mós bele. Entretantu, Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva dehan, ho prezensa aviaun Aero Dili ne'e, hatudu katak setór privadu iha Timor-Leste bele kompete ho airline sira ne'ebé mai husi rai-li'ur. José Agostinho dehan, Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato sai odamatan boot ba konektividade aéreu, nune'e governu fó prioridade ba kompañia aéreu sira husi setór privadu ne'ebé kompete bele hamoris setór turizmu. Ohin dadeer ida-ne'e, aviaun Aero Dili tun iha ita-nia Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato ne'e hatudu katak setór privadu iha Timor-Leste bele kompete ho airline sira ne'ebé maka mai husi rai-li'ur. Jadi, ba kompañia aéreu sira husi setór privadu atu kompete iha setór ida-ne'e, nu'udar kompetisaun iha setór aviasaun sira atu aumenta tan ita-nia konektividade aéreu, hodi liga fatin sira ne'ebé maka bele lori ema bá, no mós ba fatin sira ne'ebé maka bele lori ema mai iha ita-nia rai. No aviaun ne'e sei halo viajen dahuluk ba nasaun viziñu Indonézia iha loron 28 fulan Marsu ne'e. Nasaun ne'ebé maka aviaun Aero Dili sei hala'o viajen bá-mai maka Indonézia, Austrália, Singapura, Surabaya, Filipina, Xina, inklui Malázia. Partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e maka Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Ministru Transporte no Komunikasaun, Prezidente Kompañia Aero Dili, Xefe Estadu F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, eis-Tenente Jenerál Lere Anan Timur, no konvidadus hotu. Reportajen Selfiana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.